Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya, Rain Inquisitor. Oke, seperti biasa saya akan berbagi skin real drum. Oke, ya, skin kali ini adalah dari band yang sangat terkenal ya, yang vokalisnya sudah tiada, yaitu band Linkin Park. Oke, pasti kalian tahu lah siapa vokalisnya, yaitu Chester Bennington. Ya, seperti biasa saya membuat skinnya menggunakan aplikasi Infinite Design. Ya, skinnya seperti ini, sederhana doang ya. Oke, tidak perlu ribet-ribet karena saya tidak suka ribet-ribet. Dan ini beberapa yang sudah saya itu ganti, dan ada pembaruan di bagian ini, apa namanya, saya lupa itu, aduh namanya apa ya, lupa. Kalau nggak salah ini ya sebut saja namanya penyangga simbal ya, nggak tahu sih namanya apa, lupa. Bagian tahu tinggal komen aja. Oke, terima kasih. Oke, sebelum lanjut ke review kitnya, alangkah baiknya sobat semua like, share, comment, subscribe, dan aktifkan loncengnya agar sobat semua tidak ketinggalan update video dari saya dan update kit dari saya. Oke, ya, bagi yang ingin request kit bisa komen di bawah ya, 3 orang tercepat akan dirondom. Oke, terima kasih. Ya, seperti ini skin yang saya buat, hanya saja perbedaan di lubang micnya ya, kalau ini agak ke bawah, kalau saya nyamping. Perbedaan di situ, dan apalagi tom juga bermacam-macam. Oke, ya, seperti inilah skinnya. Saya membuat dengan set simbal Zildjian dan set Remo, dan saya membuat 3 model dengan double hit head, dan yang ini seperti ini diganti tom 1 dan 3 nya. Oke, bagi yang penasaran dengan soundnya mari kita cek. Oke, dadah, bye-bye. Ya, seperti ini soundnya. Maaf kalau kurang sama dengan hasilnya, maklum lah. Saya nggak tahu suara drum-drumnya. Untuk sound tidak ada yang berbeda, hanya diganti dengan ya seperti di gambar sini ya. Kalau untuk bass, snare, tom, simbal itu sama semua ya. Untuk yang ini saya menggunakan double crash HM atau splash ya, di tom 1 dan atas itu, dan tom 3 saya ganti dengan simbal China. Oke. Ya, segitu saja dari saya, mohon maaf atas kesalahan atau ketidaksamaan dalam meditan atau ketidaknyaman dalam berkata-kata, tolong mohon dimaafkan. Oke, sampai sini saja saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, bye bye. Oke, jangan lupa like, share, comment, subscribe, dan aktifkan loncengnya agar sobat semua tidak ketinggalan update dari saya. Oke.